Kwrwi rokno chubamani no wngkha Kaitorni kaisa samung kotor. O kok bothomano bwskango tonwi tangsalo Rachorasa amchaini khorok 35 nukhungni lukurokno chamung nwngmung rwui chubachu khlaikha Takhuk Bonobir Debbarma tei Rachorasa Tipra Mothani adongrok. Chubachu manwi Takhuk Bonobir Debbarmano kha kaham yapharkha amchaini lukurok. Corona bemarni chachararao kwlaiwi korom sajak haste tei hayung. Corona bemarni abo hai chachararano kasunani bagwi haste gwnangwi phnangjak curfew. Curfew ni bagwi manthokliya samung humung. Biyalo kwlainani chengkha kami amchaini samung tangwi chanai lukurok. Abo bai belaino jwngjalo tongbaio hachukni tongkosong lukurok. Phatisa macha, phatisa machaya, abo hai kheno laio hor sal. Kwrwi borokni jwngjalno kwrwi kebo nuknai. Kwmangmao hasteni tongkosong lukurok. Lukurokni abo hai jwngjalno nugwi chubachuni bagwi swkangwi phaikha Takhuk Bonobir Debbarma. Tangsalo Rachorasa amchaini khorok 35 nukhungni lukurokno chamung nwngmung rwui chubachu khlaikha Takhuk Bonobir Debbarma tei Rachorasa Tipra Mothani adongrok. Tini o 24 Ramchandragarh khe Assembly Constituency tei 12 hwnkha khe ADC ni, Territorial Council ni mane center. Hwnkhe o center ni bisingo Rosoraj Nagar kaisa village committee. O village committee ni kwtal mothani je chong rohorjak borokno twi dulnai je o no ekdom nirapekho babe no borok samung tangnai. Omo hai babe no borokno jebabe chini Maharaj, Bubagra Pradyot Kishore Debbarma Manikya, bo tei pore chini Sir Suhel, bo omo hai kheno twi mane protekta bini jeta elaka o bo omo hai kheno instruction ri tongo, jate kunu walai sulai wngya twino, jate kunu conspiracy, kunu contradiction wngyaino, mane jate protekti village committee chalok thung ebong chalokjak thung hinwi jotono no kaisa koimung riwi kaisa awareness hai tongo. Ebong tei kaisa tini mo hai, tamhinani bono, COVID-19 jeta situation o, kisa borokni kwtal jeta chongjak tini, chairman, vice chair, member rok omo hai khe kwrwini bisingo no, joto sai kwrwi khukno salsa salnwi phano choli tong hini borok tini, 5 kg mairung, dal sesa, tei chamani, tei phuljaknai sapan samogri rok borok kisa sa chubamung rinai. Tei tam sanai, mane jara omo haino media twi, jara chubana muchung tongnai rok sara Tripura o omo hai kheno chini jara orthe, tamhinani bono jeta tongnai, orthe somorthito bororok chini jonojatini bisingo omo hai khe tongnai rok jara kwrwi no o somoyo chuba khe hwnkhe belai khe ang kha khaio, borokno belai khe kha kaham bai borok omo hai khe sara Tripura o jeta chini Bubagrani onuprerona bai, omo hai khe uansugwi, chubana, chubawan hinwi ta omo hai khe. Tei tam sanai, mane, chini to, bibinno sorkarni moddhome o je, kwrwi bising kwrwi jara chuksukya borok sorkarni thani thanani emon, emon obostha, borok lama ordegano bongni je khoborno, borokni je obosthano soknani moto kwrwi. Kajei bibinno babe bibinno sorkar bibinno babe borok, mane, tam hwnkhe sorkarni hoite bonchito wng tongo. Hingke boni bagwi jodi jara chini bukung dophani bororok kisa misa jara sochol bororok borokno kisa chubakha hingke teibo kaham wngo. Ebong tini ang phaimani karon ani uddesho ektano bongni wngwi borokni wngwi jate sorkarni thani mo khobor pusuk tong jara o Rosoraj Nogorni, jara kwrwi bigra mo hai khe sorkarno direct kunu kok saimiya. Hingke o mono mane sara Tripura ni borok nukthung, sithung ebong oroni jara office amla tontro ni borok bo omo hai Rosoraj Nogor bo omo hai jaga bo masa maningya, omo hai borok tongkho, omo hai khe uansugwi sorkar ni hoite kisa sa suk subida mankha khe belai khe ang mane o elaka ni wngwi kaisa, tam hinwi bono social worker ang tini hai dino ang o jaga phaima bai khe khusi, tam hwnkhe ang ekdom sorkari kormochari, hwnkhe o kormochari ni je dino ang mane omo hai suti mano, omo hai no ang bwskango bo ang thangnai, je jaga, je kono jaga ang thangnai, kisa misa chubanai ebong sara Tripura ni omo hai jara bukung bara, jara sochol borokno bo chuba tong hinwi ang koinai. Tei jara bibhinno som, bibhinno sorkar ni maidhyome jara omo hai mane chini borok jara gram oncholo tong tongnai borokno bo chuba phai tong hinwi ang asa khlai. Chubachu manwi takhuk Bonobir Debbarmano kha kaham yapharkha amchaini lukurok. Hozar Ali. Khowai simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang. Tamo Kusia Gor. Kusia Gor sima.